Nyob zoo os cov niag phooj ywg ntawm nej lub teb chaws, nej ua dab tsi xwb? Cas ntawm kuv lub teb chaws thiab peb lub teb chaws no ua pob kws los pob kws lwj tag tsis tau noj li, ua dab tsi los tsis tau li. Chim siab dhau lawm, kuv txiav txim cog txiv duaj na. Kuv yog nyob rau teb chaws Nyab Laj na cov phooj ywg na, chim siab heev lawm. Ua tej roob tej hav li no pob kws los yeej, cov teb dawb dawb no yog teb pob kws tag nrho na. Ub, muaj lub tsheb dawb dawb ntawm no yog, ces ua cog tag ib com noob ces nyuam qhuav tau ib tag ntau, ib tag pob kws xwb na, ces npau taws heev tsis cog lawm. Txiav txim cog txiv duaj na. Teb chaws Nyab Laj no ces Nyab Laj yuav yuav cov ceg paj txiv duaj coj mus noj tsiab peb caug ces txiav txim cog txiv duaj lawm. Ntawm no, cov ntawm no, cov ntawm no kuv twb cog tau peb plaub xyoo tsib rau xyoo na, cov no na, tau rau xyoo na, cov no. Ntawm no rau tid los kuj teb, cov ntsuab ntsuab pem no yog kab tsib na, quav ntsuaj na, kab tsib, kab tsib ib txhia ces hu kab tsib, ib txhia ces hu quav ntsuaj no na. Ntawm no ces daim ntawm no ces yog lawv daim lawv cog qos ntoo na, ces txij ntawm no rau tom no ces yog kuv li lawm. Yog kuv li ces kuv av no los av niag tsis niam zoo thiab, pob kws twb ua tsis tawg pob li. Txiav txim siab muab khawb tiaj tiaj li no es cog txiv duaj lawm na. Yog koj tsis khawb ces cov av tsis zoo no ces ho txiv ho hlob tsis taug thiab ces kuj txiv kuj tsis zoo thiab os. Ces txiav txim siab muab khawb li no, muab tsuab muab khawb li no cog txiv duaj lawm na. Hauv qab no ces kuv twb cog tau tsib xyoo rau xyoo no lawm thiab. Lub tsev dawb dawb tid yog kuv lub tsev liaj os cov phooj ywg. Kuv lub tsev liaj na, no ces kuv cog txiv duaj na, txiv duaj ib tsob no, ib tsob no mus rau ib tsob no ces yog xya thwv os, xya thwv na, xya thwv yog 7 mev na, 7 mev, kai kev kai 7 mev na, ib tsob mus rau ib tsob no xya thwv na. Hauv no, hauv no rau puag pem sau no ces 10 mev na, 10 mev ces yog 10 thwv, 10 thwv os, 10 thwv na. Ces kuv tsaus ntuj no ces kuv ho mus ncig saib kuv cov txiv duaj na, hais kiag ncaj qha rau nej cov phooj ywg saum YouTube thiab saum Fev thiab tib si yom. Txiv duaj no los thaum yus nyuam qhuav cog no ces muaj muaj cov tub sab thiab ntxhais sab nyiam nyiam pab yus mus rho coj mus cog rau lawv liaj lawv teb lawm thiab ces yus yuav tsum mus ncig mus saib thiab. Tsis mus saib ces ib tsam lawv ho pab muab rho mus cog rau lawv teb lawm, ua lawv li lawm na. Tub sab thiab ntxhais sab nyiam nyiam pab yus rho li os. Yuav tau mus saib thiab. Thiab tsis tas li ntawd los uas yuav tsum mus nqa dej mus ywg rau thiab na. Tsis nqa dej mus ywg kuv ces txom nyem kawg cov npawg, caij lub tsheb pob txha no xwb, no no kawg li. Ces kuv ho nqa txhais, nqa tais na, nqa tais. Txom nyem tshaj, caij lub tsheb pob txha xwb. Saum no na, saum no los kuj cog ib yam xwb na. Kab no tod ces kuj cog ib tsob ib tsob no puag tom ub lawm thiab na. Rau pem saum nrau no kuj ib yam thiab. Ub, pem saum no ces cov no kuj yog kuv li thiab na. Cov no na kuj yog kuv li tib si. Cov ces dub dub dawb dawb me me no na, cov no yog txiv duaj thiab na. Cov no kuv cog tau 3 xyoo lawm, 3 xyoo lawm, 3 xyoo, txwm txwm 3 xyoo os. Yuav tsaus ntuj lawm cov phooj ywg. Tsaus ntuj ces kuv tuaj tsom kuv cov txiv duaj ces kuv ho tsom me ntsis rau cov phooj ywg saum YouTube ho nrog saib me ntsis thiab yom. Hais kiag qhia ncaj qha rau cov phooj ywg nyob txhua txhua lub teb chaws yom. Peb sab Nyab Laj no ces yog nyob toj toj siab no ces teb chaws huab cua yom, huab cua txias txias ces ho cog txiv duaj tau ces ho zoo nkauj thiab sam sam ntxhuab tej thiab ces loj nqe tau nqe kawg li os. Ib ceg luj dab npab dab taw tej yog zoo nkauj ces ib ceg ib cawj ob cawj kuj muaj thiab os. Ho yog tej ceg uas loj zog dab taw dab npab tej rov saud lawm ces ho muaj tej ceg plaub tsib cawj los kuj muaj thiab, tiam sis yuav tsum yog ceg zoo nkauj, muaj cov paj muaj ceg zoo nkauj, yog cov tsis muaj ceg zoo nkauj thiab tsis muaj paj zoo nkauj ces txawm tej ceg uas yuav loj ib yam quav puab tej los lawv kuj tsis yuav kiag li thiab. Qhov tseem ceeb ces kuj paj los zoo nkauj, ceg zoo nkauj, sam ntxhuab tej zoo nkauj na. Tsaus ntuj lawm tiag. Thaij li no rau nej saib xwb yuav rov mus tsev lauj. Nyob peb sab teb chaws Nyab Laj no ces khwv noj khwv haus txom txom nyem li na. Hais kiag qhia ncaj qha rau cov phooj ywg saum YouTube na, tsis tau muaj neeg cog txiv duaj, yuav hais tias cog ntau ntau kom ntau li ntau, tau coj los muag rau Nyab Laj es lub tsiab peb caug no es yus tau nyiaj li na. Yog thaum ub es cov laug cog tau ib ob tsob tej ntawm tsev liaj tsev teb tej, ntawm uas tog vaj tog tsev tej xwb ces lawv tuaj yuav tej tsob laug laug 20 30 xyoo txiv lawm ces muaj cov ceg laug laug ces hlav pov pob tau zoo nkauj, lawv yuav tsheej kaum ntau cawj ib tsob kuj muaj lawm thiab na. Es tam sim no kuj pom kiag lawm, mam li kub siab cog ces ntshe yuav cog rau es tom qab yus laug lawm yus tsis tau noj los yus tej me nyuam kuj ho yuav tau noj thiab. Yus txom nyem lawm ces yuav npaj cia cia tom qab me nyuam ho muaj tau yus qub txeej qub teg ces me nyuam ho tsis txom nyem thiab li ntawd xwb os. Yuav kom hais tias cog kiag kom yus tau noj ces ntshe yuav tsis tau npaum twg thiab. Yog yus khib hais tias yus tsis ua, ua tsam yus tsis tau noj, me nyuam me tub tau noj xwb no ces ntshe yus tsis ua ces ntshe me tub me nyuam yuav pluag ib tiam mus rau ib tiam, ib txheej mus rau ib txheej xwb os. Xav kiag tias ib tsob txiv duaj no na, cog ntshe yog tau muag mas yeej kawm ntau xyoo rov yav saud thiaj li tau muag tiam sis tsis tau muaj nqe thiab na. Ib tsob txiv duaj no es yuav kom muaj cov ceg ua zoo zoo nkauj muaj muaj nqe mas yuav tsum ua 20 30 40 xyoo tej na thiaj li, tsawg tsawg los 20 rau 30 xyoo thiaj li muaj tej tsob uas muaj ceg zoo nkauj na. Ces yus twb muaj 30 ntau xyoo no lawm ces yus cog ces ntshe thaum uas 20 30 xyoo saum no thiab ces yus twb muaj 60 70 xyoo ces txawm hais tias yus tsis tau tuag los ua yus thaum ntawd me nyuam twb ua niam txiv ho yus twb ua me nyuam lawm thiab ces me nyuam twb tsis kav rau yus muag thiab os, tiam sis kav liam, txhob khib. Yus yuav tsum paub hais tias yus lub neej txom nyem lawm, tub me nyuam txom nyem thiab ces yuav txom nyem ob peb txheej ob peb tiam ces yuav ua rau kom tom qab me nyuam ho muaj qub txeej qub teg ntawm yus thiab, me nyuam thiaj li yuav daws taw ib nrab ntawm txoj kev txom nyem rau lub neej nyob toj siab yom. No xwb os, xyov li cas, hais txiv duaj hais tsis hais txiv duaj ces mus hais ub hais no lawm thiab os cov phooj ywg, nej siab ntev rau kuv yom. Cuag li kuv piav mas cuag kuv yeej ntsej npaum ub npaum no thiab yom. Xyov li cas lauj. No xwb os, hais ntau tsam ces ho tau plaub thiab. Nyob zoo os cov phooj ywg, mam sib ntsib dua.